Panie Swądek! Żarłacz! Kostek! Hej, kapitanie! Obecny, zwarty i gotowy! Jestem tutaj! Ściągnijcie mnie na dół! Zrobimy... Bam i Benz! Orety. To jest Bam, A to jest Benz! Wszystko w porządku, panie? Bożusiu. Już prawie jesteśmy, tędy. To znowu te smarkacze. Szybko, kryj się! Jestem pewna, że hak gdzieś tu spadł, ale nigdzie go nie widać. Szukajmy! Przecież musi być w tej okolicy. To te wędzone szprotki. Teraz mamy szansę, żeby odzyskać kapelusz. Przygotuj się. Jej! Ten krzak coś powiedział! Ja wolę ten nowy kapelusz. I się poruszył! Jej, jej, jej! Fajtek? Czekaj! Szlak! Zaraz nam zwieją! Za nimi! Fajtek! O! Stój! Wszystko w porządku? Tak, tylko się trochę przestraszyłem. Sprawdziłem każde drzewo, ani śladu. Ciekawe, gdzie on mógł się podziać. Wiecie, według mapy ta droga prowadzi do... bagna żeglarzy! Jo, ho! Będzie draka, szukajmy haka! Może kapitan Hak poszedł tędy. Fuj, to błosko jest głębokie. Żeby tędy przejść, musimy mieć coś, co nie tonie. Jak łódka. Czy widzicie tu coś podobnego do łódki? Aj! Wielgachny liść palmy! Dalej, kamraci! Trzymajcie wiosła i pomóżcie nam przepłynąć przez bagno żeglarzy. Gotowi? Wiosłuj, wiosłuj, wiosłuj! Wiosłuj, wiosłuj, wiosłuj! Tak! Przebrnęliśmy przez bagno żeglarzy i mamy 3 złote dukaty. Zabierzmy je i w drogę. Musimy znaleźć haka, żeby dać mu kapelusz. O, kapitanie, potrzebna nam będzie łódź. Przestań marudzić! Wejdź mi z drogi! Swądek! Ojej. O, uratowałem kapelutek. Zgubiliśmy go. Patrzcie! Wesoły Roger! Oddajmy hakowi jego własność! Ahoj, kapitanie Hak! Halo! Widać, nie ma ich w domu. Gdzie on może być? Za tobą! Oddawaj mi kapelusz! Proszę bardzo! No, najwyższy czas. Chwila. Czy to jest jakiś piracki podstęp? Żaden podstęp. Znaleźliśmy kapelusz i chcemy go panu oddać. Co ty tam knujesz? Gdybym znalazł twój kapelusz, to bym ci go nie oddał. Zatrzymałbym! Ale my nie jesteśmy tacy. Zwracamy ten kapelusz, bo tak się powinno robić. Serio, proszę. Nie! Już ja się znam na podstępach. Trzymajcie to z dala ode mnie! Ale panie, może to nie jest podstęp? Nie próbuj mnie uczyć, czy podstęp jest podstępem, czy nie! Jestem kapitan Hak! Tak, kapitanie. Znaczy nie, kapitanie. Znaczy... I co teraz? Jak oddamy kapelusz Hakowi, skoro on go nie chce? A gdybyśmy mu go włożyli na głowę, Racja. Warto spróbować. do tego przyda się szczypta magicznego pyłu. I nie będziesz mnie pouczał. Oczywiście, panie. Kiedyś wymyśliłem taki podstęp, że sam się nabrałem. Zawsze wiem, kiedy ktoś chce mnie nabrać. Znam każdy Ale podstęp, panie, kiedykolwiek wymyślony. panie, no... Kiedy twój przełożony coś mówi, to nie przerywaj. Udało się! Oddaliśmy hakowi jego kapelusz.